Медицинон ӕххуысы лӕггӕдтӕ тагъддӕр ӕмӕ ӕнцондӕр кӕнынц. Дзӕуджыхъӕуы дыккӕгӕм поликлиникӕ цалцӕг кӕнынц федералон программӕмӕ гӕсгӕ. Ифтонг ӕй кӕнынц ног кусӕнгӕрзтӕй. Фыццаджыдӕр бацӕттӕ кодтой регистрацитӕ кӕнӕн бынӕттӕ. Ныр рынчынты рады лӕууын нал хъӕудзӕн ӕмӕ пациенттӕ медицинон ӕххуыс тагъддӕр исдзысты. Дохтырмӕ бахауын ис цалдӕр хуызы. Паддзахадон лӕггӕдты порталы хи рады ныффысгӕйӕ, поликлиникӕйы терминалы кӕнӕ та ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады телефонтӕм бадзургӕйӕ. Ӕппӕт информаци фыст ӕрцӕуы картӕйы. Пациенты ном, цавӕр дохтырмӕ цафон йӕхи ныффыссын кодта, уый ӕмӕ ӕндӕр информаци. Уымӕй уӕлдай ма поликлиникӕмӕ ӕрбацӕуджыты адих кодтой рынчын ӕмӕ ӕнӕниз, фӕлӕ дохтырты консультаци кӕй хъӕуы, ахӕм къордтыл. Дохтырты ныхӕстӕм гӕсгӕ, ахӕм ногдзинад сын сӕ куыст бирӕ фӕрогдӕр кӕндзӕн. Уымӕй уӕлдай ма поликлиникӕйы сарӕзтой сывӕллӕттӕн чысыл ирхӕфсӕн уат. Сӕрмагонд бынат ис гыццыл сывӕллӕттӕ ӕмӕ ноггуырдтӕ кӕмӕн ис, уыцы мадӕлтӕн. Аивгонд ӕрцыд поликлиникӕмӕ бацӕуӕн дӕр, кӕрты та фӕзынд сывӕллӕтты коляскӕтӕн бынат. Раздӕры поликлиник куы ӕрбахастаис, уӕд уыди ӕхгӕд регистратурӕ, бынат уыдис цъус, уыдис дыууӕ рожы, адонӕй нӕма иумӕ хъуамӕ бахастаис, райстаис талон, стӕй нӕма хъуамӕ бахастаис, так документтӕ дӕр радтаиккой. Цӕмӕй ахӕм ахӕм ситуаци ма уа ма фенчондӕр уа пациенттӕн ӕмӕ дохтыртӕн дӕр, уый тыххӕй сарӕзтой ацы проект. Зӕгъын ма хъӕуы уый, ӕмӕ федералон программӕмӕ бахастой горӕты ӕппӕт поликлиникӕтӕ. Афӕдзы кӕронмӕ та ма сыл бафтаудзысты районты ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады уагдӕттӕ дӕр. Программӕйы сӕйраг хӕс у адӕмы социалон уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнын ӕмӕ медицинон лӕггӕдты хӕрзхъӕддзинад фӕхуыздӕр кӕнын. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады зӕрдӕ ӕвӕрынц, ацы мадзӕлттыл дарддӕр дӕр ӕнтыстджынӕй куыст кӕй цӕудзӕн, уымӕй.